Triệu Huyền Môn. Cái gì? Bà Thư à? Hiệu Huyền Tý à? Chính Thắc. Nữa không? Hết rồi. Hết rồi. Hiệu Huyền Minh có rồi. Muối sụt xa sụt sụt. Đống đồ chưa dọn. Còn chưa xong nhiệm vụ. Không đi xem cái bé. Thác. Thác là khác, còn thắc là khác nhé. Chính Thác. Chào cái bà mẹ á. Thêm từng cái a, cái nọng này. Cốc năm nghe. sa quan. Soi hương na ba quan na chả khay. Chả khay thâu ga hông chả pết đang hả pết pi a lên a phúc chả sổ tăng lúc tăng la na năm tăng bióc chả pay lao phúc đi thìn nên kinh đi hàn. Ba ca sa ma dương bióc sa quan a bác quan sâm dương va sa sổ chả khay. Lục a năm nhăng chín a sa lời tu a con a năm nhăng soi hương lai tap. Soi sa khăn a sai kê mông cha lục a cha pháp khinh thang chang. Thần tài quan a lâu tăng ma tào phúc pô lô thìn chương soi sa khăn bác ca sa khăn soi hương khăn bác quan a cha sổ. Cha sổ tăng a lông a tăng la na năm tăng bióc cha khay a thâu ốc thâu mi a. Cha mưa ti mê na kinh đe na minh du cha mưa ti pha na mô bạc cả cha qua ti ô phần song. Lao ma na mô mô đay a na pha na sam mô đay ôn lao cha tăng mô đay bình an cha chung mô đay thông thả bác cả sâm dương đốc sa quan. Bác quan sa ma dương ba cha khay lông a năm nhăng chín sa lai tu soi hương lai tam. Soi sa khăn na sai ký sâm cha lăn cha chu cha nguyện cha. Sai kê thiên a sêng thiên a pao pháp dạy sêng phải sêng a ly sĩ sáng cô thang phục chính trung vân. Trong sa bi cho pha bệt câu vi cho say. Soi sa khăn a bác cả sa quan a soi hương khăn bác quan a cha khay. Cha khay thâu ong a ong cha pên a đang đảy 53 pi lên a khốp bác cả sa quan bác quan a cha sổ. Lông a năm nhăng chín a sa lai tu soi hương lai tam sai kê vi cha. Sai kê vi cha mi a na phủ tài hung thông thiên a bích kịch tài hung lặn kinh pia căn tốc táo linh hung. Sai kê kỳ dòng kỳ cang vi sinh trong pháp chung pháp ba dòng pháp phùng. Vị minh chân sinh a dung sinh pang phúc a thông pháp chi pháp sinh. Trên a công hà linh a vi sinh ly vi tơ gen a vi tình phương trọng tam vi cho pháp bệt câu vi cho say. Soi sa khăn a bác ca sa quan soi hương khăn a bác quan cha khay. Lông a năm nhăng a chín a sa lai tu soi hương lai tam soi sa khăn sai kê. Linh cha cốc a mi ô cho uy sai sai pháp cho sai xin sai a mô cho sai tào. Mạ tào phúc pô lô thìn chương khay kê mi ô lông vung kê văng khêu tài hung. Nẳng tây quan a năm chất a vin vịt soi khảo quân a linh tào nẳng a thìn công a linh tào pào. Tào quay tào vàng tào tơ tào vân pháp mây pháp a dên song sam vi cho pha pệt câu vi cho say. Soi sa na bác ca sa quan a soi hương khăn bác quan cha khay. Cha sổ tăng a lục tăng la na năm tăng bióc cha mưa tô na ti men kên đen men du ti na na ti lăng pha na mô phân tam cha pê lao cúc mi tin nin kinh li an. Lao vi men a siu lông ma na chung mi siu san bác ca sum dâng bióc sa quan bác quan sum dâng va cha khay. Lông a năm a nhăng chín sa lai tu soi hương lai tam soi sa khăn sai kê hung cha. ꞌpo sau khúc tin tang lộc lô sảy kê sĭt sí tị ꞌpo vin na na ma năn cay ô ꞌmá chang. Hải cha đang chứng sê tăm cha đang sổ sê sống cái chon na na cái soi hương. Sống không chon na na không soi sa soi sa hăn bác cả sa hăn bác quang cha sổ lục năm nhân chín sa lai tu soi hương lai tam. Soi sa khăn sảy kê ô hùng cha, cha kê cha lì cha ô phùng cha tu tam na na vân. Seng bân qua na thái trí soi sa khăn bác cả sa khăn. Soi hương na na bác quan na cha khay lục năm nhân chín sa lai tu, con na năm nhân soi hương lai tam. Soi sa khăn na sảy kê a tu tam tướng quan. Soi hương na na tu nhà tướng cả tướng a bân a quan tướng phép tu lầm qua na tu mò ca soi sa khăn tướng cả sa quan.